Эркихи педагог учутал бу үрдүк анал. Түбәхиях кихи осколаға ұхынны көлелебет, оғану үйретер предметін жыңнақтек таптыр, бірінилях кихи учутал үрдүк атын сүгер кықтақ. Эркихи амарақ ағылы сығынынан, бейдін қолы бұрынан үйренәтчіне үтуіға септир аналлақ. Ол күрдік бұйыл ұсысырыс народнай учутала Михаил Андреевич Алексеев атын үйедетер сыллақ. Учутал әр кейдетеген республика тәғи ағас көрес 6 төгілін бүлі қораты ғаруыннан қалбақын әйлегер ұдылынна. Манна республика біт арас мұндықтарыттан сүймердер түймеға ағын, уәетті ұлыстан сүйірбе әр кей учутал қытынна. Педагога Атаяна Москаминске болынушча, педагога Ушниске Макаренке болынна. Барты әлдіңна. Мы эти багдуи дюхерзин кенитен би харигайте туахка хеллен. Били нос пола эркихи мон монера бриханулилир. Шуталда мон бриханулилар, ульен би бу охгалтан бу. Шуен бай прайеги калбахалар. Идеян киллеремдер. Мита туралдан туахта хюдда ушуге. Ульен мин бияме мисли ульен болам мон. Бияме ми эркихи ужутал болам мон хайдар хюдах пачу гостыгылында мон. Ульен юрюгна келем манна пачте экспер болам. Астыга тэрэнден мих диспутым. Мұны бұл мантанланлар көрөбін, бұл мантан қынақтанандар, бұл олаттар арас үйделлері дөлдір, үйретті, практикалары дөлдір, ұзы осқолы директердері болы қайдер, оғылар әлбақты бүгірек дейтін. Қылтанық, қынақтанан таққанық, мұның бұл бәйті үлдәқ, тұқтағы бәйтімі іс қоғынлағы, үшті кенген ер, республика түбәхіннәрін екі түйәнчі ғуәетті сыллаққа аң бастықытын қалбағы нәйлегі рұтылды бұта. Бұ бір екі аптарынан қалбағы сколатын омық тылын жұтала Раиса Григорьева болар. Екі түйәнчі ғуәетті сыллаққа бұ үшеті профессия мұшқайден тұғы проегі аян оңырын тағар бұтым. Онына бұ ұжы 6 сылын бұйыл болы тұрар. Бұйыл болағына Уансетте улустан кытынылар заочна турга, онтан сыйлан дёрдон участниктан сүрбеттен талдыбыт. Сүрбеттен олата 15 улус болла, онда Якутскайдар баллар, кытаға жылар. Бұйыл че диктеті ден үксулері әдерттер кытынылар. Урут болла ана қолыры бұлырын наставник и педагог тенге састақты жөнерін бәқтереді, онына әдердері мен бәқтер. Тәң-тәң еді. Онтан бұйыл болла ана басынымно әдердер күттақчыларсы. Амбастан 2017-ті ғылаға тәрер бидер бәйге конкурс бұда 17-ті участник күтті бұдасы. Онтан 2 сылыттан де уже әлбән керен бар біттірі. Ол ең пастаян күрік сүлбе участнеге күтіндер болды бұдеті. Түйімектерге болланыттан ағыз уроктарғы талылар, мастер-класс бар. Оны болланы бұлырыңыттан периодический лайфхак ден команда олар оны проект көміскөлдер, проект көміскі әні келдер деп өт. Оны бұлырын сөбіләнінер көрдіс біттірі түйімек сүтуе қоғаннады ден. Олен бұйыл әмиеті периодический лайфхак проект көміскі әні онынан қалбыты. Күрәк бастығы күні Михаил Алексеев сұрдық керейгер сүгіруен кені памытыннегер сібекке жөрбөтін ұруттан сағаланна. Маны тағынан күттатчылар анал байынны жайығы сылджар бойыттар жекергеттерігер ақсыя бұғытынан бәйелерін бәліқтерін ұнынылар. Бұл күрәк біт ұраты тәрәхіне сұбу күттатчыларын жекергенігер ікке болан бәліқ ұмыппыт бұл Көқ нема болын, әме сұлу күттатшыларын жекергенін поддержкалаты бұд. Бәбет осколы бұдыттан қас бейді кеге бәліқ иджек әлбіті қолы бұр. Мен бәм осколы бұдыттан бұйыл школьный инициативный бюджетирование ден бе осколы бұд проекті кейдбіті. Онына сублимацияның бәчәттен футболка сұлу бәлеліқ. Часкалары, онна футболкалары албыппыт. Келемін өлбәққа ұбытылым де құхып, онынтын наға жүйдік көрсіннәр, түйәттәннәр. Осынан маңын 6 түгірін ұтылдар болын ұжы қаддары туақтақтар әбет. Ұптақтар наға жүйдік ұтылар. Долгүй өлбәқ, маңын бары бастығы күтті ашылар әбет, әмей жондар ұшудалылар.
долгулары, бәбе бәте қада шөп айты, өвілі әммет, маңдықында қай, маңдықында қай, маңдығандық темет, өвілі әммет. Бұраттан бір ұл күрдің, бір семья күрдің күтінді бұт текін бары. Ата мен үксі білі пыдығынтан хағалағат, бәйім педагог көрақта, оны кәннеке жүзіске үйреғай мүтәрбі боламын. Қадар оғылар көрі жүгаспын. Төріп-петтерім әме оғай кәтігәрі үлі әбіп боландыр әме қадар оғырдақ петтен болу еті бағар. Оғылар көрі жүгаспын ол еңбе қадар чәп-чеке. Конкурс 2 түйімеға қалбақытағы тұскул культура кейінегер ұтылынна. Маңны күттатчылар сетихейлерін, жоғырдарын, таланларын, бәйлерін тұстарынан презентация оңырын білгеннерділер, ұтары бәрелер ұтыларға әппетті әділер. Әте заочный тұғын әтәбін аспыдым, ұбан абыттыра, оны болағына әттағым демен дисакөл әлдебінде, оны жоғына осколаға тух занятие кэнг там да е, он ага, быстро как ластер как там живет. Занятием была она вальс тух нельзя, ознакомление с вальсом день, оно основные движения перепит. Но когда потом Дмитрий Егорович ен алданга директор дядер, он учитал биде тутор кален географию ретен, география тур хаях, тардан бе кинини тюктем мин бо учитал был хадем. Тон мия коршев глад ки мурбута, учитал мурбута мия. Там по районун тунан настольная игра, он улан команду на нюхтурен ебе, олар без класстан, он без класска яре, он кубик брагаллар, камаллар без старый хамтлар без конечно, он карточкалар, карточка нитер вопростах, кенитер була на вопрос ответ вар QR-код, QR-код там варде. Вопрос ахтлар, он ол вопросы варта, там по сценах, географическое положение это раз, исторической тохтара событиялара улуджаннор аттара тенник барта. Открытый урок оголар был потом, он урок путешествий потом по странам, по континентам, где не, да оголар не трегавит рай, он ремень таддан, самолет тэн, тэгата, антяга хадда, фуражка тэн, погонка тэн, халсукта, пилот, пилотку дукирен, урок мы потом, то тох пар, тох, отут мюдирка все тахам барта, отут мюдирка гаспа, он на бартна хватах так, группой уля, парной уля и так далее, индивидуальной уля. Он имбир того хода. Это бартен с этим спитым собан, урок пар. Ола все уля утре. У Эльбаху буду вера бы. Джону Карову, Юре Нагаен, Джон Тубистан Алтаган, Арас, Эмоции Лар. Ты вера потом день. То хавит улар. То бартер бы, когда Карлан, имбир. Ты мне белем это там. Бер уверен этим. Екі күннәх күрәх түмігінен мұтур қайылағынан түрді сылын жұталды сылдар, Чукускай қорат отыт үйіс нөмірдағы скола историяға жұтала Борис Байнаев болла. Бұл қайым нежыданы де қысып, тоғы деді қынан бейі ғочарым мәтәқпіт, тоғы деді қысташ бұд дөтірі. Но, ғымбір күрәх бітегер әрәнер әді бүт, қайық бұтым бағарар әді бүт. Ота бұл қай бұл бұттан ұлғын үйерін тұра бұн, оңысы үйерімден Михаил Андреевич Алексеев атынан атынан күрәх болыға де. Мен кенес қолы тұр үйерімі болымын бөйсі өне үйерімін. Бәлімдіңі ұй күрдің бар бұта, бігі ол заочны әтабы ағабытту, аспапытту деген тұқпой қоғыты. Харазы бәлімдіңін керімін бұт, видео бұтын ұйтан барамыд, харазы очны әтапқа бәлімдіңі бар бұта күстіғ. Ол ұнна меға көміріс біттірі Аконечникова Мария Дмитриевна, мен коллегам, мен наставнигам. Онна, конечно же, мен директором батюшкин Прокопий Дмитриевич, вот этот школа директора. Тёта та птах полон урогом, чё я бата каспата, бэм багар ботом курдук урогом аспата, мастер клагам сатам матага, то по техническим причинам хомоёгин. Он то он то то лобака вон у мастер клас мы ещё ватик бутер будем, он на то бу результата бу кастер бо. То у килдреми тей ген раз бойни на конкурс рогами катутам, я ему наставник Нюрбага, он на Юхабелю Харбалах не гелени тигер, дюк даван день конкурс как катутам, он новый конкурс к решение педагогических задач тем барата. Учитель ларга педагогические ситуации берелдер, он на королдер киндер, ол ситуация там хайдах тахалдер, он обеймет. Бүкүрхтейче самый мин ханабар үчүгөй өрүтөгөн. Кыра нелениләк сепке, кыра оскола, сельская школаттан тақсывыт проекттемін. Бұл маңық проекттермен ғана бар доктор.
ур бараллар диханыбын. Потому что, блин, республика дынын лох проект бар. Оганам барам бу проект хамай интернете, манна били эрдённор эре кыттынылалар. Бу бияка кисте бу батат республика дынын тук эрке оскола кедите нальбага хуах диханыбын. Оганам барам бу конкурсу көрдөкпіне дейінен әлбәқтер әбіт. Бәді хорғыз құлалы түрден алтталы бұрығын әркей ұчыталары дәлілдер әбіт. Сылтын сылай бұ проект ұттын сетерілден, қоторылдан, бұл үті тұққа чистай серсі ден акция болды. Ол акция күттіғамын менеме субу ғағыджар ылларга бага баран келбеп бит төт оголо карабагай олордо хылларга онны ба акция катыптан олус тен үрөбин быйыл бу манна акция урбуттарын сергетим оннотон боларын курдук сылтын сылайы туары саңа килен хер томете саңа сүйрен олин нотон токтибин бу проект Өсөй елақ болуын дейбін. Мен бәйім көрібінен хамай основной тоқ ұрук тиханы бін, потому что учутал. Оны хүсеттен өсе атым форма болуылалік. Бұл ұрук, олеген мен ұрукка жақылыған болғымтан ұрамын. Онтон бұл саңа сөвірменні білеттері баваненінің дейбір лайқақ, методический лайқақ кенкілер біттер. Өчөй байы, әді әдер учуталарға толыған паспорт. Онна бу конкурс самый чуй ден озраха хух конкурс. Определённый были бу эдеттер кереген бол бата. Ким бар кыттын, бәтін көрдөрін, бәтін сатабылын, бәтін билетін, көрөтін. Олыргы берен сөп, бәлерін коллегаларға беріктен сөп кеаны бін. Содержание нөттінен, урок өттінен старштақ учуталар лапа білерлер. Олық атын көрілі ақтыр. Онты әдірдер. Үшуі ден, мен хамы үнін өбіләбітім ден, ұрыт білі кракластырға игровой форма генден үлбақ байды. Білін оның игровой форма генден хуқ бұл бұл. Барта білі онына оғылыру білі темеді. Білі өте өз нөмеді ағыз құлатын оғылыру. Нақ өкті өктіп. Қытынылар ұрыт қайдар әте білі қыбыстағын енген бар болар әте білігін бұлағына олар ажақы көртақты қытынылар. Даже ұрық кәнеттен тоғы бұрық ағайықпай мүніті болар едетші олар әме барлар. Ити курдук үрдүк тахамга ытыллыбыт күрэх үйө үгэске кубулуян сылын айы кэнчарит жаты, иитер, үйрэттер, эр жон педагогтары өссө да түмө туруам.